Lôk Ndôk, Mambay ma Lôk Ndôk i ane Mesôndô, Kelempek, Ngoñgôs, Somapan, Timaloñ ni Tomel, Tômél, Tômél. I ane Biyuha, Badjob ni Soñ Nkuu mondo i ane Ngwey, Njok Lumbe. Malép ma Lôk Ndôk i ane Mesôndô, Kélé, Lép Bayôôma, Lép Ngénd, Lép Nkok, Lép Mbas, Ngo Nkongo, Ngo Numba ni Pom Lép i ane Ngwey. Mbanjok ni Sayak. Dikôa li bi dikôa di Lôk Ndôk, hikôa hi lép Kôi, hikôa hi lép Ngend, hikôa hi Nléba ni Njigi. Mapôô, Mbôô Maseñ tole ngandak ngandak maseñ tole lipôô li soñ mpek ni ngo njok lipôô.